Mba'éichapa mba'éichapa ryke'ykuéra maymáva penemyangekóiva ha penemomaiteíva Robert Emilio Vázquez Tuichaikuaápio, jajapo oñondive hína pe ñane programa ha'éva Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, mba'éiko jaikomi. Péina ñamoñepyrũtama ñande estudio Apóstol Pablo ojapo va'ekue kuatia jehaipyre Efesios-kuérape. Ñamoñepyrũtama cuarta temporada. Sí, upéicha hína ñane programa Ka'ay ha Torápe. Che maitei enterovetévape peẽ ke jesareko ha jepysakápe. Og̃uahẽtama hína ñande ñane programa. Vokoieténtema ñaoiméma tape ku'áre ha ku'asy hína mbujapéicha og̃uahẽta ñande pópe jaikũmby hag̃ua, ikatu hag̃uáicha jaikuaave ñañemoaranduve ku Ñandejára Jague ñe'ẽme. Oĩetéma ryke'ykuéra jaiotopáta vokoieténtema Ka'ay ha Torá rupive pe ñane programa ñane mba'e tujaitéva. Ka'ay ha Torá, los hermano-kuéra. Carta del apóstol Pablo a los Efesios vokoieténtema. Mba'éichapa, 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 mba'éichapa ryke'ykuéra, maymáva peiméva japysakápe. Maymáva che pehẽnguekuéra peguatáva chendivéi arete guivéma pehendukuévo ko programa hérava Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra, ryke'ykuéra jepytasópe oñondivéi ñañuã mbaretépe jaguata jahávo, ñahendu, jaikũmby, jaikuaave ha ñañemombarete Jahue ñe'ẽme. Péina maymáva penemyangekóiva Ruet Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel guive táva Fran Itapúa Paraguáipe aime hína. Mba'éichapa, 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 maiteípa javy'a jasapukái jajepepýke ha ñamomarã ha ñambosapukái Jahue réra ryke'ykuéra. Péina, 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 jaha ikatu hese edición número 90 de Ka'ay ha Torá. A través del sistema Radio WhatsApp. Muy bien. Gracias. Aguyje. Thank you. Va'e japonés hína. Ya ule. Enteroete ave, sí, ha jaagradece ñane agradecimiento este más grandioso para nuestro amado Abba, Yahweh, Ñanderu Guasu. Ojepytaso ave ñanendie hína avei ha ome'ẽ ñande ko posibilidad ikatu hag̃uáicha ñañohendu, ñaenvia ojejupe pe mensajemi, ñañombohovái, sí, ñañombohovái porã hag̃ua hína, ndaha'éi hína tuvapukurã oĩta. Ka'ay ha Torá ryke'ykuéra, héẽ. Péa ko programa ja ohóma ñande Facebook-pe, ohóma ñande YouTube-pe, Radio WhatsApp rupive, ha ñaime Messenger-pe, Google. Oikérõ otro programa pyahu Pastor Sergio ko hína ojapo. Ha omba'e upépe omoinge jeýta hína, ndojesalvái chugui ni una aplicación cha. Es peligrosísimo ko hermano upéva la aplicación kuéra oúva pe guive ha'e omaña chupe hína ka'ay ha Torá hína. Ay, ay, ay. Saludo cordial para mi gran hermano Sergio, el Roe de Sergio. Ha'etéva hína. Nde, táva San Lorenzo-pe ha'e, pépe oĩ congregación Betel. Sí. Ha'etéma ryke'ykuéra, este, omyapesãi aĩ ha'e péva ko ñane rembiapo Radio Guasa rupive og̃uahẽmbaite lo mitãme. Sí, chamigo, ndikatúi omboty che la che ndogustái kuri hetave, hetave ndogustái kuri añepyrũ guare péva ko programa. Ha oheka hikuái moõpa la, la radio la Moõguiépa la atransmitípy la ombotykase hikuái la che programa ojokose hikuái porque ha'ekuéra oimo'ã ivaietei kuri herejía péva jajokuárã ora oiko ayuno nambrena opa hag̃ua la programa ha ndotopaimi hikuái la radio emisora moõete. Aháiti hese hína moõiko oĩ la moõguiépi la oñe'ẽ moõiko la estudio aja. Che amigo la ahechaháipe hecha sapy'árõ la che estudio la fotografía-pe ko ho'apáta de lomo lo mitã, héẽ, moõguiépa la atransmiti hína, héẽ. Péro péa ha'e Radio Guasa, jague mba'e guive, ndaipóri ojokóva la péicha, péicha nde ja edición número 90 ma ñe'ẽ hína, héẽ. No, famoso péa la eho ejapóti programa algún radio-pe ha oñepyrũ lo mitã oheka lado che amigo oboicotea hag̃ua, osabotea hag̃uágui la nde programa, heẽ. Oñe'ẽ nderehe katu heẽ omboty heẽ isocio ome'ẽrõ nde auspiciante hína creyente-rõ imagínense. Upéicha ojapo hikuái. Heẽ la ilínea peguárõ ani ñame'ẽ chupe auspicio aquí heẽ ñamboty chugui. Entonces nde nderekovéi auspiciante mba'éicha epagáta opa la programa ja. Ha la peichahái anína oĩ mba'e la peteĩ iliniakueragua mba'e la radio jára upépe katu ne ndetrosáta. Ha'ekuéra ohekáta nde lado ndikatúi la lo mitãpy ndikatúi péa bíblicamente ndikatúi ko doctrina ñande ñambo'éva otrosa hikuái. Péa otrosa chupekuéra. Ejerehái olado ñamoĩ chupe versículo bíblico otrosa chupe ko espada oĩgui. Doble filo. Ai, ai, ai. Pe karakukua entero oike he'i oĩvo. Hebreo 4:12. Sí. Pe'ápe ne pensamiento umía okambiapa oĩ ndehegui. No. Ha pe'i ha'ekuéra upéichagui, no, ha peve nde ja opáma la programa, pues ya chau, nde despedíma la mboyve, si ko yma ore rasẽ, rojeruréva misericordia lo mitãme la oavri hag̃ua ore ti Una hora'i jepe rojepredika hag̃ua ha mba'e. Anda soñái nde. Ha ko'ápe katu Radio Guasa ndikatúi mave omboty che. Ndikatúi, ndotopáigui la Máigo la director, moõigo la iñantena, la iplanta transmisora, ndaipóri otopa. Ha tipo péa ko Radio Guaságo radio Radio francotirador hína. Ha'e che oñekamulaja nde ha ombyesakua nde mehãiola orei ondehechái moõ oĩ. Gloria Yahweh! Uatatatata! Jaha che lo mitã. Péicha hína Itajágue ojapo la hi'obra. Ndaipóri péva la ha'e omopu'ã la péichante otumba hag̃ua hína. Ha'etéma. Ñañepyrũta ryke'ykuéra hasývengo. Más 595, sí, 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 sí. Más 595, 985, 162, 975 lo mitã. Péa ñane pumbyry popegua. Ta'anga rechamýi, video'i ojapo hína Pastor Sergio ñandéve g̃uarã. Ivale che, mba'éicha umi opillapa ha'e ojapo hag̃ua ha upéva okomparti, ombou chéve acha hupi jey Facebook-pe, Emilio Vázquez-pe pe che reka. Ha congregación Betel-pe heka upépe Pastor Sergio oikuaáta mba'eichagua tipo gua'uha. Upépe echáta la, la, la ijóto. Ay, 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 ñapesỹi asy, ay. Ha upépe orekuaáta. Oĩetéma. Ha jahechami mba'éiko henoha péango ja, ja opámango la desempate kuri. Ha japyta Efésiope. Efésio la ñamoñepyrũta la ñande estudio lo mitã. Carta del apóstol Pablo. Apóstol Pablo kuatia jehaipyre. Táva ryke'ykuéra oikóva hína táva Efésiope. Maymáva ryke'ykuéra oikóva táva Efésiope hína. Ha'etéma, upéva la ñamoñepyrũta. Péa, péape heta mboývi o dos semana ñaha'arõ la respuesta. Ha oganami Efesio og̃uahẽmi che a la punta por, por una oreja. Por una oreja che oiko. Papá vene ija inambi púntare mba'e la ogana, por un voto mba'e mene. Na chévo che gusta'i oĩ ai kuri ame'ẽ che che voto upéva tu ya listo va. Oĩ etéma, dale, dale, dale. Ya aháta hese upéicharamo ya ñañepyrũ upéicha oti una temporada más con el estudio de Efesios. Ah, Gálatas oike tercera temporada-pe pio ra'e upe oike. Piko. A la pinta. Jaha che cuarta temporada ma upéicha. Edición número 90, cuarta temporada. Ka'ay ha Torá. Robert Emilio Vázquez ndive ojepytaso nendive ko este día ára guive estudio de Carta a los Efesios. Ha'etéva. Péva ndéma jaha jejepete chupe. Ha péva jajavýrõ ág̃a moñoláo Pastor Sergio ñanemo atuokupe'imíta hína. Ikaju ñemombay'i ho'ukáta che hína atu ha'énte onde. Héẽ, no ha jareko otro controlador ahí ndiachóre upéva tuicha. Héẽ, Babiróme pe oĩ anotapa hína. Ernesto, héẽ, no péva péicha ta'éta peẽme, héẽ. Héẽ, péva kuapaite nde la mba'e edición pa moõpa ijavy entero, upéva angaite ho'ukáta nde ti, héẽ, kaju ñemombay'i mba'e la ajavýrõ hína ág̃a. Oĩetéma. Ja'e ja. Ha mba'e ovalta ñande hína, jaagradecepaitéma lo mitãme la oĩ haguéicha, héẽ. Ha gracia aguyje la oĩhendúva, ojapysaka, otoma confianza, ojurea la iñoración, ojurea consejo, omoñepyrũva hína congregación pyahu, o sea que ocontinua la congregación pero ko enseñanza pyahu ha oconfia la cherehe ikatu hag̃uáicha aayuda chupekuéra en la enseñanza. Ha péva jague mba'e la congregación, péva che aexplicapáma gui'ẽgui mba'éichapa omba'apo ofunciona péva la ministerio. Ave ndaipóri aipo Emilio Vázquez oúta he'íva jajepopáta ni ni oúta hína ave no ha'e la orahapáta la plata oikéva guive. No jajeheha la umíva ichirũ ndaha'éi upéicha ñañemongetapa porã umívagui mba'éichapa. Entonces pepytáne pene congregación-pe ha vas a seguir siendo pastor allí pero la doctrina la ocambia. Ha la hermano-kuéra osẽva che amigo mba'e ja'éta chupekuéra. Toho, che opa normal, normal upéva. Sí, che amigo, opa oiko, entero roiko upéva. Oĩetéma. Mba'e tio japytáma upéicharõ. Está todo listo, todo tranquilo. Aguyje avei ogueruka la iñofrendami, ogueruka la i donacionemikuéra. Sí, sí, oĩmimíko, oĩmimíko, ndajekeháigo hína. Así es, jaha eseína. Muy bien. Este, jaikéta upéicha ñande estudio de Efesios-pe ha upévango alguno ombia oĩkuri he'i amo último-pengo he'i ra'e la el mismo lento la iñintroducción he'i pero la estudio-pe la no Totalmente no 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 concordái la ñande línea-pe. Bueno, pero hay una cosa, nde rehekáta materiales de estudio de Efesios, ha si es de la teología, si no es de la exégesis hebrea, obviamente nde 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 no no oĩ oĩta cosa no no encerramo'ãi ñande, ndojekupytymo'ãi ñanendie. Introducción puede ser porque pe al mismo mba. Sabemos que péva ko Éfeso era una, una provincia romana también en Asia. La misma cosa pe Gálata umía. O sea, péva ko oĩnte hína pe Esmirna umía ypýipi ha mba'e allá, un poquito otro lado jey allá. Pero este la ma ko'ã que son hermanos en Yahshua HaMashiach avei que Opáyva oho hína ha maymáva apóstol Pablo ovisita kuri apéi ha'e oenvia jey chupekuéra algunos la, las cartas ya. Pero más o menos la introducción el mismo casi con los Gálatas. Ndaipóri, ndaiporietei tanta la diferencia, no sé en algunos temas ya de la, algunos temas de la de doctrinal ve allá, uno, una parte por ejemplo y distinto y mí por o confundía ahí pe algunos pe y Aleérõ la Efesios he'i había sido che ya salvo ma oĩ ra'e ya ymaitei guive ña aiméma oĩ salvado ra'e ya ha ndaikotevẽi oĩ ajapo heta mba'e que péa que amo. Entonces eso son malas introducciones py. O sea aparte la ñañeha'ãta hína jaestudia ñande anga capítulo uno guive ya analiza la umíva umi parte allá la Nde ejesalváma akue voi raka'e, nde ya, ya fui creado santo he'i oĩne algunos, ya si es que jahecháta umía cierto vaya. Pues oreko gueteri parte pe tema predestinación Japón tendevaipaite lo oĩta. Tendevaipaite ha entonces upévare la de otro tande la ehendúrõ upéva ko estudio ko che ajapo aína. Ha la releérõ la nde libro-kuéra de la explicaciones de Efesios nde rekonsegi va'ekue upéi oĩta diferencia hína. Oĩta algunos puntos-pe no concordamo'ãi pero che bíblicamente ahechakapaitéta peẽme. Ndaha'emo'ãi hína la idea mba'e ame'ẽta ja, porque upéva ndaha'éi, ñande upéva ndaha'éi la ñane programa, ndaha'éi péapegua. Ñande siempre la ñane programa ojecaracteriza ka'ay ha Torá. Ha exégesis hebrea-pe aja, o sea, explicación conforme a la interpretación hebrea-ite oĩ pe. Entonces, basado en hechos y acontecimientos históricos de aquellos tiempos también, ha acontecimientos bíblicos escriturales, nambrena, jarekopaite evidencia. Oĩ la revelación ahí. Ah, peve la y de otro pues la ñande explicación. Entonces, si entendieron Gálatas, me vamos pene convencer a la pape estudio de Gálatas, y obviamente que sí, porque hay un montón de llamados pa onguare la ñande tema de Gálatas. A la bendición oguerúva mba'eichaite oñeforma la comunidad de. ko'ág̃a la oguarda la Torá, okumplía la los diez mandamientos, omboaretea la Shabá. Eran ellos que no hacían, eran evangélicos que no querían hacer, pero hoy ko'ág̃a eporandumi chupekuéra. Increíble la oikuaa. Entonces, oime rire pentende la Gálatas kuri ko péa ko Efesios más o menos pepilláta ahí upe otro lado donde ahí oho hína. Pero orekove más contenido en parte de orientación de carácter, de conducta, mba'éichapa iñe'ẽ arã, ndepochýrõ nandepochy'aréi arã, umícha ahí oreko péa aja. Teĩ ñanerekombo'e peteĩ vida en el, en, en, en la Torá y en el conocimiento de la Escritura, mba'éicha arãpa ñande como hijo de Yahweh aja. Ñamarkárã la diferencia, umícha la umícha más o menos la icontenido. Vajapo ñande ti introducción ine, ikatu hag̃uáicha jaike upe rire la tema-pe. Siempre el apóstol Pablo ohecháta mba'éicha oñepresenta como apóstol de Yahshua HaMashiach, enviado voi por voluntad de Yahweh. Siempre ha'e oñepresenta upéicha, upéva autoridad ha'e oipuru siempre aja. Ha upéi katu oĩti parte, por ejemplo, ojapohápe ha'e la explicación ñande jarekohápe bendiciones de, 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 que viene del cielo, pero en Yahshua HaMashiach oĩ la ñane bendición ñande en estos tiempos allá. Pa ñande jatopáma a partir capítulo 1, versículo 3 en adelante. Ha upépe oĩ he'i ha'e ahí la Yahshua orekoha itúa ha orekoha la ijára. Umi entero ha mba'e jaikéta hína ág̃a la témape. Ha ñanemombáyta ko péva avei hína. Bueno, al menos nde la Gálata rehendu riréngogui ja ndaha'evéitama nde raro heta mba'e pévape, pero primera vez ohendúta ko estúdiope ohendu jeyséta upe rire Gálata porque ojoraha'imi avei. Ha upéi ja jahecháta la oñe'ẽ ahí un poquito de pe jarekuárã upe espíritu de revelación y sabiduría. Mba'éichapa opa oñemanifesta la ñande vida, mba'e la ojerrevela arã ñandéve. Mba'e la, mba'e la ndojerrevelái akue heta tiempo ha mba'e la ko'ág̃a ojerrevela hína, mba'éicha ñande upéva japilla, mba'éicha jareko upéva pe revelación escritural. Umícha. Pa ja, jaha hese hína pe capítulo 1 pe jaike vove famoso capítulo 2 pe heta ontende vai ahí pe famoso he'ihápe hikuái salvo por gracia. Pa jantendéta mba'éicha la mba'e he'ise la salvo por gracia, mba'éiko péva, mba'éicha ndajajapovéima mba'evete ndajaroviavéima arã pio la nañakumplivéima arã pio la mandamiento péva, mano umíva ñañemongeta jeýta. Ha upévare ha'e peẽme, la ohendúva Gálatas pévape ja ohechátama otroháicha ko capítulo 2 de Efesios. Pero la primera vez ohendúta ko Efesios irrárota chupe. Porque ohendúta cosa no ha'ete ndojupytymo'ãi hese, pero avalado bíblicamente, upévape ja ontendesérõ ontendéta ha nahániri mba'e ijapóta. Upépe ahí capítulo 2-pe ahí jatopa Pablo oexplika pe mba'éichapa Yahweh ombojekopytypaite jey hendive la a través del sacrificio del Mashiach aja la pecadores-kuérape aja. Mba'éichapa avei pe oiko pe judiokuéra ha gentilekuéra mba'éichapa peteĩ pueblo-tama ko'ág̃a aja. Que la gentilekuéragui oikomaha ahí la israelita. Por medio de la fe en Yahshua HaMashiach, upéva jahecháta hína ág̃a umíva. Oikoháma ñandehegui conciudadanos de los santos. Sí, ha mba'éicha piko y miembros de la familia de Elohim Yahweh, los gentiles. Pero péva oincluiha hína como ciudadano israelita, este, ñande ñaime ñaime arã mba'éicha piko bajo la, los argumentos de, o los requisitos del nuevo pacto allá. Jeremías 31, 31 al 34. Upépe he'i que la el pueblo de Yahweh oguardarãha la mandamiento oĩva oĩ corazón-pe. Así es que ndaikatúigui ñande ág̃a jaestudia la Efesios ha ja'e no, ápe he'i ñande che ndaikotevẽiha ni un mandamiento akumpli. Pero che aime la nuevo pacto-pe aja. Imposible gua. Ndaikatúigui la Pablo okontradecírõ la nuevo pacto. Ha umícha jatopáta jahávo hína ryke'y, upéi jatopáta la mba'éichapa Pablo he'i la iministerio entre los gentiles. Ha upéi upéva jaikéta capítulo 3-pe hína más o menos upépe jaháta. Ha Upépe ha'e oñe'ẽta peteĩ misterio que en otras generaciones no se dio a conocer a los hijos de los hombres he'íta hína, como ahora es revelado a sus santos apóstoles y profetas por el Espíritu ha péva lo oĩta oipuru vaipaite che. Héẽ, la pucha no, ore la profeta, ore la rorekóva la revelación, héẽ, ore la apóstol ko'ág̃a ha ore ro'e apejapo arã, ha ore ro'eko revelación he'i ha he'i nde makanada ha noĩri la Biblia-pe la irrevelación, héẽ, vaíko péva, héẽ. No, ha upéva aja capítulo 3-pe, ha pe chami pe 3-pe oĩ ahí pe oñe'ẽ pe mborayhúre. Primero oĩ arã la mborayhu, upéva pe mborayhu ojoapytépe jareko arã. Ani la ñamotenondese la arandu ha arandu mborayhu'ỹre ndaha'éi mba'eve ahí. Pe he'ihápe por esta causa doblo mi rodilla ante el Padre de nuestro Adón Yahshua HaMashiach. Reina Valera-pe he'i, Por esta causa doblo mi rodilla ante el Padre de nuestro Señor Jesucristo. O sea que ahí pépe ñantende avei que la Yahshua orekoha la itúa que Yahshua ndaha'eiha ahí el Padre allá. Eh, Yahshua no es Yahweh. Eh, Jesús no es Jehová kuéra pe jiki jype jaexplicapa jey oĩ ko'ág̃a hína pe ati más o menos pévarupi la ha'e peẽme pe ati repaso más o menos la jajapo jey hína algunas doctrinas ha'e ombo'éma kuri umi Gálatape. Entonces, ivevuivemiétama ñande alguna en parte hína péva, porque oĩ en parte ijetu'u'i ahí, por ejemplo, pe predestinación umíva jaexplikáta hína ha la lo mitã oimo'ãma oĩ Yahweh ocrea chupe santo opáma oĩ ha'ekuéra kuri aja. Entonces ha la ocreapáma oĩ la ojesalva va'erã ha ocreapáma oĩ la oñecondena va'erã ro'okuérape oĩta ohóvy. Entonces umíva la ijetu'u'imíva, péva tu ko'ã parte jaikéva tu ja interpretación Ñantendéma por con la ayuda del Espíritu Santo ha ñane Maestro Yahshua HaMashiach-pe hesakãta ohóvo ñandéve ko'ã. Exactamente. He'ihápe hína pe, Y a aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundantemente de lo que pedimos o entendemos, según el poder que actúa en nosotros, he'i. Pe ajeike mba'e ára pe poder oactuáva ñande pype hína. Máva oreko upéva upe poder, mba'eichagua persona oreko la upéva upe poder. Umi entero ja hesa'ỹijóta pa capítulo 3. Péipe nde eikéta capítulo 4-pe, pépe atu oĩ peteĩ este oñe'ẽhápe hína la ñaimemba va'erãha en un mismo espíritu, en una misma fe, jareko un solo dueño todopoderoso. Ha pe he'i un solo bautismo, ñañemongeta jeýta hína, jajapi jeýta pincelada'i la bautismo-pe hína. Que un solo bautismo ndeha la ovalea hína ha la Biblia-pe oĩ dos hína, mávapa la jaipurúta. Ha lo oestudia kue Gálatas ja oikuaáma mávapa la ovalea. Más o menos péicha hína, péicha ajapo di pincelada de introducción'i de Efesios hína. Este, chami ha péi oñe'ẽ la nueva vida en Yahshua HaMashiach. Mba'éichapa la ko'ág̃a ja Péva la je'i ha'e akue peẽme hína la como ñande ja'aceptáma la Yahshua HaMashiach-pe, ja'aceptáma la mandamiento ja'adora Yahweh-pe, jacumplíma la mandamiento-kuéra, pero oĩ algunos carácteres che compañero upéva pe indio'i, upéva indio retovyro'i, upéva ñamboguapy, ñañapytĩa un toko'i reve kapi'ikuáigui, anivéma hag̃ua opu'ãti. Ha cada que opu'ãmimi ñamoakãguapýva hína porque la ñane conducta-kuéra. Peve trata de mba'éichapa ñañekomporta va'erã, mba'éicha la ñande carácter, ñane conducta, mba'éicha jakonvivi va'erã oñondie. A partir del capítulo 4, versículo 17 oho voi hese amoite versículo 32 peve voi. Nde pochýrõ he'i, aníkena oike jepe la kuarahy hína la nde pochýrõ nde rapicha kóntrape, he'ẽpa naiporãi, ani nde pochy aréti, he'i umiakuéra. Ha aníkena entristece la Espíritu Santo-pe, con el cual fuisteis sellado para el día de la redención. Ndevárõ, mba'éicha ojentristecéta la Espíritu Santo? Mba'éiko ajapo hína che la Espíritu Santo opersonifica gueve la Espíritu Santo-pe como que ha'e ndovy'ái ñande pype? Upéva mba'e he'ise hína? Mba'e he'ise hína la ndovy'áirõ ñanendie alguien mba'e ojapo? Mba'e la idea central upépe? Mba'ére he'i upéva noentristezcái al Espíritu Santo? Mba'éregua? Nde ejeporta vaieteĩrõ, nde argeleteĩrõ ha osea nde dañinoiteĩrõ, pe persóna oĩva nendie mba'e ndovy'áirõ mba'e ojapo, opytáta iko oĩ nendie lo mímonte, no, upéva ohóta nde rejáta. Ha aníkena nde reja la Espíritu Santo he'i hína upépe. Que vea che compañero. Eñatendéke. Ani nde idea ndéma ereko hína la Espíritu Santo erekoha ndaipurivéima nendie ra'e. Nde carácter che compañero. La rejapóva ha la eréva la epensáva. Bárbaro, ohóvio la Toráre hína. Eñeha'ãiko eñeumilla hína umi escuela. No, tango introducción mba'épe che aja rei jeýma hese. No, no, no. Si no, ág̃a napehendusemo'ãi. Upéi katu, ha péango ahí capítulo 5-pe oike ha he'i ñande jaiko'arã como hijo de la luz avei. Ñande oĩngo la luz, pero avei mba'ére ñande luz, mba'ére ñande luz, mba'ére ñande tesakã. Mba'ére ñande upéva? Porque ñande Ru voi, Padre de la luz voi. Ha'e oiko, oiko en, en, en medio de luz inaccesible jey. Ha ita'ýra Yahshua es la luz del mundo jey. Ha pe ñande Yahshua he'i jey peẽngo luz ahí he'i para la nación he'i jey ñande. A la pina ya. Mba'ére upéva? Mba'e la, mba'e la ojapóva ñandehegui la luz? Upéva iñimportante jaikuaa. Mba'ére nde, mba'ére nde eréta ndejehe nde luz ha. Pero la nde obra. Lo mismo que ere che ha'e ferro linterna de 5 pila compañero. Bueno, che pila indio. Qué pesquera he'i. Mba'e de 5 pila la omoko'ẽ resaltapáta nde la oĩva ndaipói mombyretekue sape upéva. A la pila che ápe a mí me yso'i entero ohecha pyhare hína. Po ndachepíla indio, umi aporte aĩ hína la ere la erekoha la Espíritu Santo po nde ha'e luz ha pero nderekói la Ruach HaKodesh. Nderekói la Espíritu Santo ha mba'ére nderekói la Espíritu Santo mba'ére oho ndehegui. Upépe ja ecalcula marã, marãpa la Espíritu Santo ou nde rekovépe ra'e. Ezequiel moõpe oĩ, Ezequiel 35, 27 digo. Marã tio la Espíritu Santo oñeme'ẽ ñande. A lo mitã ndaha'éi hína upéva epopo hag̃ua, eñe'ẽ hag̃ua en lengua, ejapo hag̃ua milagro, no, no, no ndaha'éi upéva. Primer artículo marã la Espíritu Santo. Ha upéva nde ekumplírõ upéva upe upe propósito la marãva la Espíritu Santo oĩ nde pype, upépe oñepyrũ omimbi hína, upépe oiko la luz hína. Péro ndejapóiramo la upe propósito la marãpa la Espíritu Santo, Ezequiel 36, 27. Ezequiel 36, 27, akorregíva. Upépe nde mañami. Ha la upépe ko he'i nde, Y pondré dentro de vosotros mi espíritu y haré que andéis en mi estatuto. Mba'éiko la ko'ã mi mandamientokuéra léi pegua hína ra'e. Háke péva. Y guardaréis mis preceptos, hína. Ha la che mandamiento-pe oñengatúva pekumplí'arã. Y lo pongáis por obra. O sea, marã la Espíritu Santo jakumpli hag̃ua la léi, la mandamiento. Upévango oĩ la nuevo pacto-pe Jeremías 31, 31, 33, omoĩ oĩ jague la léi ñane korasõme. Ha upévare ko ñalimenta la Espíritu, upearãngo ñande jareko la Espíritu Santo. Ha la upéva ndejapomo'ãirõngo ha'e oho ha nde egue. Upéva oiko nde hína la linterna de cinco elemento, de cinco, de cinco elemento pero sin pila. Aníkena lo mitã oiko ñandehegui upéva hína. Ha más o menos upévo tumajaha hína, upéva la jaike hína pe capítulo 5, upéi katu ñanembo'e upépe mba'éichapa jajoservi arã, jajorrespeta arã, ndaipóri arã tuichave uno ótrogui he'i a partir versículo 21 del capítulo 5. Upéi jaike último capítulo 6 ahí oreko péva. Gálatas ngo oreko 6, 17 ha mba'éicha piko Efesios oreko 6, 24, 17 versículo mayo. Casi el mismo nde ipukukue hikuái. Ha upépe capítulo 6-pe ja jaikéma apóstol Pablo ñane inculca jaobedece hag̃ua este Ñande ru ha ñande túva umíva ñanemomandu'a jey pe quinto mandamiento-re, que opa peteĩ mandamiento con promesa. Ha ave jaho'áma yvýre la ñande ja'e la nañakumpliri'ãha la mandamiento, porque Efesios 2.8 pe he'i ñande salvo por gracia. Ha pero sin embargo capítulo 6 versículo 1 al 2-pe he'i ñande ñande jaobedecerãha ñande túva ha ñande sýpe ocita ñande quinto mandamiento oñecontradecíta pio la apóstol Pablo. Ha jepea. Ha umícha he'i la túva umía mba'éichapa otrata'arã la ita'ýrape, mba'éichapa la ñande ñaimérõ como empleado, mba'éichapa ñande jarrespeta ñane patrón, ñane patrón oimérõ creyente avei en Yahshua, mba'éichapa otrata'arã la empleado-pe, nambre péicha oho hese. Péva capítulo 6, 1 oho hese hína. Peichaháinte versículo 10-pe katu eikéma en adelante emaña hetopa bárbaro, ñande jareko armadura poderosa ra'e. Ñande jarekoha lucha contra ndaha'éi contra seres humanos sino contra potestad de la tiniebla, contra espíritu demoníaco he'íma ñande upépe ja upépe ja jaike'imíma un poquito demonología-pe. Jahecháta hína ág̃a la umi umi poderes mba'éicha jakonfronta va'erã, mba'épa la arma, mba'épa la armadura de Yahweh, mba'éicha jadesifráta umíva jarekópa hína, oĩpa ñandejehétepa uno que otro nde jareko hína. Será piko la ñande, ñande, ñande py reheguánte jareko po ndajarekói la escudo hína. Vai ove aja, alguno, alguno ko he'i guéicha, tengo la armadura, he'i, pero ndaiféi, tengo la espada, he'i, pero cualquier problema ou ha'e odiparáma porque ndorekói fe. O sea, noikomplétoi la iñarmadura py. Mba'éi opéa aja. Ndéiko mba'etekói hína roike'y che rendúva hína. Ha upéva Efesios capítulo 6 versículo 10 oho hese hína. Ha upéi katu jaikéta última parte ojapo ha'e ley saludaciones finales. Ojevale hague ha'e peteĩ hermano la congregación Tíquicore, ha que es un fiel ministro de Adón Yahweh avei, ha bueno, ha'e oenvia hague la ko'ã Efesio rendápe, posiblemente Tíquico la por lo menos este la hembiguái hína ponguare la isecretario aja. Ha upéicha, envía vosotros para esto mismo, para que sepáis lo tocante a nosotros y que consuele vuestros corazones. Posiblemente Tíquico oraha ko carta ra'e umi Efesios kueraguápe. Moõiko opa oĩ 6:21 jechami. Para que también vosotros sepáis mis asuntos y lo que hago todo os lo hará saber Tíquico, hecháva, ha'etéma, hermano amado y fiel ministro del Adón, se refiere a Yahweh, allá, Adón, del, el cual envié a vosotros para esto mismo, para que sepáis lo tocante a nosotros y que consuele vuestros corazones. Sí, así mismo es. Péicha ñag̃uahẽ la ijapýpe ko introducción ijajapo peẽ ñañepyrũ hag̃ua anga con todo upe rire capítulo 1 guive jaikétama ja Ja jajukýi, héẽ, versículo por versículo, socorro, socorro Yahweh. Héẽ, primero cuatro cinco versículos hendy'i, héẽ. Péva hetaiterei oĩ noĩri de acuerdo oñokontrae oñorairõmba lo mitã porque cada uno oreko la iteoría hikuái la, héẽ, acerca de la predestinación. Héẽ, ha upépe jahecháta ñande ha cada uno onohẽta iconclusión. Así mismo es. Oñetéma roike'ýpe che ñeg̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko aragua jajapo hína ko introducción a la carta del apóstol Pablo a los Efesios. Pablo kuatiañe'ẽ jehaipyre Efesiokuérape g̃uarã ha péva ha'e peteĩ ñe'ẽ tenonde introducción. Péa ikatu jaikéta jahecha hag̃ua, jaestudia hag̃ua versículo por versículo. Péicha oĩ penendive kuri péa ko tembiapópe Roy Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua, he'ívo peẽme jaiotopáta vokoieténte péa ko ñane programa rupive hérava. Ipupáve bombilla caña torá lo mitã. Hermoso, rico. Ay, ay, ay. Jajotopáta vokoieténte jagueta pende rovasa joaite enterovete ave. Ha jaikéma hag̃uáicha Efesios capítulo 1 en adelante. Péa jaikétama hína entonces ág̃a edición número 91-ve ñañepyrũta upéicha ñande desarrollo de Efesios capítulo 1 en adelante. Shalom, shalom.